Sebenarnya ua si abang-abang. Perlu sampaikan da'a. Imane bakha dödögu. He ga'a. Böi öbe'e zazi-zazi manis khö nono alawe. Lö eluahania da'ö ga'a. Na memang soroi ba dödömö atö khönia, na memang so khöu wa'omasi, na memang tenga kese-kese nifaluamö khönia ga'a, ai ondrasi zatuania. Ö'ombakha'ö fefu nösi dödömö wa'omasi'ö khö nononia nono alawe. Lö eluahania ga'a öbe khönia zazi-zazi manis ba ö'oloi'ö ia misa. He ga'a, sala hö. Nono zo'ono hö ga'a. So namania, so ninania, ba so talifusönia ga'a. Baya tödöu, baya tödöu, hewisa na ba nowimö alua zi mane hö. Lö lau tunö khöu ga'a, hörö sebua da'ö ba fangaila sebua. Ö'alui gefe ga'a. Öhenagö mböwö, ai khö zatuania. Da'ö ia ni'akui nono matua. Ba khö kakakaka, ba khö nono alawe. Lö oya-oya usa wehedegu. Ha umane khömi ga'a. Böi talafo mifarisayoi wehede nono matua. Na memang atö omasi ia khöu ga'a, na memang soroi ba dödönia khömö, ba ha sambalö möi ia khö zatuamö ga'a. Böi dania ami göi miföigi ba wa'asiga. Mofanikha-nikha yaŵa mbu. Ifaleba wanikhasami. Ba motakile-takile bakha nifu, awai gana'a. Manegi dania ami höi be khömi zazi-zazi manis göi ba möi ami ba niŵa'önia. I'otu khömi möi tayöu, möi taraya ba möi ami. Ega, miföigi wangaila, he? Ba hörö sebua da'ö.